Upay nga kulop ha iyo. Damo nga salamat han iyo paghatag hin oras para it pulong han Dios. Okay. So, yana, kumusta an iyo kuan, an iyo trabaho dinhi? Kumusta kamo didi? Patapos na, nalilipay na kamo nga Sabado yana. An iyo relasyon ha Ginoo, kumusta man? Iton, nag-aampo ba kita? An iba ha iyo, nagtitikang na pagbasa han Biblia? Waray pa. Waray pa. Oo, tinuuray la kita dinhi. Amo na. So, yana, pag-iistoryahan naton, madali, ay yana, parte han panuyo han Dios, kay ano kita, kay ano hiya naghimo hin tawo. Pero una nga tanan, mapakiana anay ako, bisan la usa or duha na tawo mabaton dinhi. Para ha imo, ano an panuyo han Dios kay ano ginhimo niya an tawo? Ano niya panuyo? Siyahan niya nga panuyo. Ha? Spread the faith. May English adto, ha? Palakpakan ta ni sir, spread the faith. May-ada pa? Ano na? Di man, di man. Oo. Para ha iyo, ano it siyahan nga panuyo han Dios kay ano niya, kay ano hiya naghimo hin tawo? Makuri, ano. So, yana, nasabtan naton, na pinaagi han aton lumabay nga gin-aram, an naghimo han ngatanan, an Dios. Di ba? Amo it iya. So, yana, makikita naton na ginhimo han Dios an tawo, diri la para mangita hin kwarta, diri para magin malipayon dinhi ha kalibutan, diri para la magkaada hin pamilya. Yana, pinaagi han pulong han Dios, mababaroan naton kon ano gud an siyahan niya nga panuyo, kay ano niya ginhimo an tawo. Ngan ini nga aton mababaroan nga siyahan han panuyo, pinaagi han pulong han Dios, amo gihapon ito an imo panuyo, kay ano ka aanhi dinhi ha kalibutan. Okay? Basahon anay naton an pulong han Dios, pinaagi ha Unang Corinto, ano ya? Unang Corinto, kapitulo, pasensya na kamo, tak Biblia. Aw, didi kita Roman na la, Romans. Ano to? Romans, Roman, kapitulo 11, bersikulo 36. Okay, kapitulo 11, bersikulo 36. Ano ya? Okay. Nasiring ngadi, kay an ngatanan nga butang tikang ha Dios. Ngan ginhimo ini pinaagi ha iya ngan para ha iya. Dayawon hiya ha waray katapusan. So, base ini nga bersikulo na aton ginbasa, nasiring an pulong han Dios ha Roma, kapitulo 11, bersikulo 36, kay an ngatanan nga butang tikang ha Dios. Tanan naton nakikita, bisan kita nga kalugaringon, tikang kita ha Dios. An Dios ito an naghimo, an Dios ito an nagbutang. Amo ito hiya. Ngan nasiring hiya, ngan ginhimo ini pinaagi ha iya ngan para ha iya. Ginhimo han Dios an ngatanan nga butang pinaagi ha iya ngan para ha iya. Pero an iba nga tawo nga diri na nadaop ha Dios, naparayo na ha Dios, kay tungod epekto ito han sala. So, an tawo unta, para hiya ha Dios. Okay? Amo ito an usa nga panuyo han Dios, kay ano niya iginhimo an tawo, kay para ha iya. Ikaw, para ka ha Dios. Okay? Ngan nasiring hiya, dayawon hiya ha waray katapusan. Iginhimo han Dios an tawo para hit iya pagdayaw. Okay? Para hit iya himaya. Ano ito an imo siyahan nga panuyo dinhi ha kalibutan? Iginhimo ka han Dios para han himaya han Dios. Nasiring didi ha Unang Corinto, kapitulo 10, basahon ko la ini, urhi nga bersikulo. Okay. Matutunga-tunga na tak Biblia, no? Okay, kapitulo 10, bersikulo 31. Nasiring ngadi, sanglit kumaon man kamo o uminom o bisan ano an iyo buhaton, buhata an ngatanan para ha himaya han Dios. So, amo ini na, may-ada sugo an Biblia. An sugo han Biblia para han iya mga katawhan, kun kumaon man kita o uminom, o bisan ano an aton buhaton, bubuhaton naton an ngatanan para ha himaya. Pananglitan, kun ikaw nagtatrabaho ka, an imo panuyo para ka magtrabaho, diri la ito para ha imo kalugaringon, diri la ito para ha imo pamilya, kundi nagtatrabaho ka para han himaya han Dios. Yana, kun nagtatrabaho ka para han himaya han Dios, hihimuon mo iton maupay it imo gintatrabaho. Pananglitan, kun it imo katrabaho, diri maupay it imo katrabaho. Pakiana ko la ha iyo, nakakahatag ba iton himaya ha Dios? Kun diri mo ginuupay it imo trabaho, kun hinubya it imo estilo it imo katrabaho, pagkita nimo, ito ba nga pamaagi nga imo pagtrabaho, nakakahatag ba iton himaya ha Dios? Di ba diri? So yana, kay tungod an imo panuyo, nagtatrabaho ka para han himaya han Dios, uupayon nimo, ngan kakariton nimo. Kay ano? Kay para han himaya han Dios ito. Naintindihan? Diri la ito para ha imo kalugaringon. Amo iton sugo ha aton han Dios, amo ini an siyahan han panuyo, kay ano niya iginhimo an tawo, bisan ano man aton buhaton, kumaon man kita, uminom, o ano man aton gintatrabaho, hihimuon naton ngatanan nga butang para ha iya himaya. So, amo ito nga, iyan, iyan an aton pagkanhi, salamat ha Dios, gintiro kita niya dinhi para kita makaghatag ha iya himaya. May-ada kamo pakiana or clarification? Waray? So, yana, ano ba an karigsigon nga himaya ha Dios? An karigsigon ini, ini hiya nakakahatag ini hin pasindungog ha Dios. Nakakahatag hin pagdayaw. Kumbaga, diri nakakaguba ha ngaran han Dios. O, di ba? So, an karigsigon nga bubuhaton mo ngatanan para himaya han Dios, tanan nga imo bubuhaton, dapat diri ito hiya makakaguba han ngaran han Dios. Naintindihan ba hiya? Tanan ba kita didi, nag-aadmitar ba kita nga tanan kita, may-ada kita pagtuo kan Jesus? Kamo, may pagtuo ba kamo kan Jesus yana? Natuod ka ba nga ikaw tawo ka ni Jesus? So, karigsigon, pag magtatrabaho ka, kinahanglan nimo upayon para hit ngaran ni Jesus diri maruba. Tama ba? Kay masiring kun diri upayon nimo imo katrabaho, it imo estilo, kanan hubya, diri mo kakariton. So, masiring ito, ito hiya, na, may-ada ito hiya Jesus, pero kita daw katrabaho, diri maupay. So, naruruba an ngaran ni Jesus, diri hiya nakakahatag hin pagdayaw ha iya ngaran. So, an pamaagi para kita makahatag hin pagdayaw ha ngaran ni Jesus, kinahanglan makahatag kita hin himaya, pinaagi yana, natrabaho kita, uupayon naton it aton trabaho. Di ba? Kakariton naton kun ano man an abilidad na iginhatag ha aton han Dios, gagamiton naton hin maupay. Naintindihan ba hiya? Naklaruhan? Ngan usa nga pamaagi nakakahatag hin himaya ha Dios, masunod kita han mga sugo ngan tutdo han Dios dida ha Biblia. Kun ano man an mga sugo dinhi ngan iya tutdo, kinahanglan naton kakarawton, matuod kita, ngan bubuhaton naton. Kay amo iton usa nga pamaagi nga nakakahatag hin himaya han Dios. Ngan urhi, nakakahatag ini hin himaya kun ngatanan nga butang nga iya ginhatag, pananglitan, oras, kusog, kwarta, igagamiton naton para himaya han Dios. Bisan, kuan, pagtapod, oras nga panahon nga na may-ada ka kakurian nga ginaatubang, kun may-ada ka kakurian, magkaada ka la hin hul-os nga pagtuo ha Dios, nakakahatag ito hin himaya or pagdayaw ha iya. Kun ikaw, bisan oras han kakurian, may-ada ka la gihap pagtapod ha iya o natuo ka la gihap ha iya. Napakiana kamo? May-ada kamo pakiana o clarification? Waray. So, amo ito an siyahan han panuyo han Dios kay ano niya iginhimo han tawo, kun diin ini nga panuyo, aton gihap ini panuyo dinhi ha kalibutan. Ginhimo kita han Dios para han iya himaya. Okay? May-ada ba kita pakiana o clarification? Gusto niyo ipaklaro? Waray? Komento, may-ada kamo komento? Waray, ikaw, architect, bali may-ada ka. Na, hinay-hinay, na, kuan na naton. Salvation na, nabaro na niyo an katalwasan. An paano pa mangadto ha langit? An iba, waray pa, an iba, nakabati na. Oo, an didto. Ano an pamaagi, sir? Panimo nahinumduman para ka mangadto ha langit. Nangalimot. Sige, next week, i-review ta. Sige, an basic. Importante ta aton ka, kasi duha la ta tiyakadtuan, ato kita iton impyerno. Impyerno. Oo. Kasi kay buhi ka na dinhi, wala ka na abaton didto, kuan. Mas grabe an mga abaton didto. Yes. Pripituhon nga kuan didto, ato ka impyerno, ha? Oo. Wala ka tayo, Waray problema. Pagsiring niya na, kay mamatay ako, waray na ito na akong nakabaton ng mas grabe pati mga baton didto. Yes, yes. So, ginkukuan kamo nga, makuri man kung kami gatahan duha. Aircon. Ay. Dito na mo, kamo na ako, nga ato kamo dito, asok po dito, ha. Mapaso-paso. Amo na. Dili nga, may tae dito, tubtob din dito, ay. Pag-inugukon niya, di ba? So, joking aside na ito. So, in importante iyo, ito iyo katalwasan, iyo kinabuhi. Yes. Kay diri nga tanan, ito nga mga murderer, ito, ano rin ini katalwasan, diri mo nila. May-ada pa la, kung magbalik hira Ginoo. O, kay Ginoo, andam magpasaylo aton tanan. Amen. Amen. Okay, okay. Basahon ko la kamo bersikulo, ha Efeso Kapitulo 2, bersikulo 8, 9, kun diin ini nga bersikulo nagpapahibaro ha aton kun ano an pamaagi paano kita matatalwas. Oo. So, nasiring ngadi, kay pinaagi han grasya gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. So, yana ini nga bersikulo, iginpapasabot ni Pablo an mga magturuo o mga Kristohanon ha Efeso nga natalwas hira tungod han grasya pinaagi han ira pagtuo. So, base ini nga bersikulo, na an katalwasan makakarawat naton kun kita may-ada kita pagtuo kan Jesu-Cristo. So, yana, ini nga pagtuo nga kan Jesu-Cristo, an kahulogan gihapon ini pagtapod. Na ikaw, matapod ka nga an makakatalwas la ha imo hi Jesus. Jesus la, waray iba. Waray na iba. Diri mo, waray ka abilidad pagtalwas it imo kalugaringon, waray gihap hi architect abilidad pagtalwas ha imo. Pananglitan, bisan ka mamatay, mamatay ka yana, bisan kami mag-ampo para ha imo, diri ka namon kaya talwason. Okay? An makakatalwas la, an katalwasan la, an pamaagi ini para imo ini makarawat, pinaagi hin pagkaada hin pagtuo kan Jesus. So yana, kun gusto mo makasulod han ginhadian han Dios, kun gusto nimo makakarawat hin katalwasan, nasiring an pulong han Dios, kinahanglan magkaada ka hin pagtuo kan Jesu-Cristo, pagtapod. Okay? Yana ini nga pagtapod, diri la ini nag-uusahan. May-ada ini mga ebidensya nga ikaw may-ada ka gud pagtapod. Usa nga ebidensya nga ikaw may-ada ka pagtapod kan Jesus, amo ito nga may-ada ka pagbasol han sala. Okay? Sala, ha? Oo. Diri nga pirmi ka mo, magpipila ka sala. Oo, na waray magbabag-o. Nag-accept ka nga makasasala ka. Makasasala ka. Yes. So, kinahanglan, usa ito nga bunga han may-ada pagtuo, ebidensya nga an tawo may-ada hiya pagtuo, pinaagi nga may-ada hiya pagbasol ha iya mga sala. Kay kun diin ha Biblia, nagsusugo gihapon nga pagbasol kamo, talikdi na niyo an iyo mga sala. So, kay ano ba an rason, kay ano ba an rason, kay ano an Dios nagsusugo nga bayaan ta ini nga sala? Ini nga sala, amo ini an pamaagi nga diri nakakahatag han himaya han Dios. Ngan pinaagi hini nga sala, napapaharayo ka ha Dios. Pinaagi ini nga sala. So, amo ito nga gusto han Dios nga diri ka makahatag hin paghugaw ha iya ngaran, pinaagi nga mapaharayo ka or magkakaada kan pagbasol han sala. Ngan urhi, ini hiya nga sala, nasiring ha Roma 6:23, an kabayaran han sala, kamatayon. May-ada maraot nga resulta it sala. Bisan ano nga sala nga aton bubuhaton, may-ada ito hiya maraot nga resulta. Panangitan, mangawat kita, may maraot ito nga resulta. Syahan, pwede ka mapriso. Ikaduha, magdadaot an imo ngaran, di ba? So, may maraot nga resulta it sala. Sanglit, usa ito nga rason or motibo kay ano naton kinahanglan magkaada hin pagbasol ha sala. Kay may-ada maraot nga resulta it sala. Ngan diri ini nakakahatag han himaya han Dios. Damo ito hiya nga rason. Okay? Pero yana, hinay-hinayon naton ini nga pinaagi nga aton pag-aram. So, usa nga may-ada pagtuo kan Jesucristo, amo ito hiya nga aton gin-aram. Na ikaw, na an imo pa, maaram ka, ginkarawat nimo, na an imo panuyo dinhi ha kalibutan, maghatag hin himaya ha iya. An tawo nga may-ada ebidensya nga may-ada gud hiya pagtuo kan Jesus, nagkikinabuhi hiya hin paghatag han himaya ha Dios. Okay? Amo iton ebidensya na an tawo may-ada pagtuo kan Jesus. Pinaagi nga nagkikinabuhi hiya hin paghatag ha himaya han Dios. So, an tawo nga waray pagtuo kan Jesus, pero diri nagkikinabuhi nga waray paghatag hin himaya ha Dios, diri ito hiya tinuod nga pagtuo. Kasi an tinuod nga pagtuo, may-ada kuan resulta. An resulta ito, nagahatag ka hin himaya ha Dios. So, amo ito naton gin-aram kanina. So, may-ada, architect. Sige. Kung diri mo kay binuhatan nga, magkakaada kang, sa example ba, magkakaada kang karaptan. An akon sa architect, na, last week la, gin-buy-bust sa Palo, taga Burauen. Makarit ito nga bata, makarit. Ginsinaway ko kay ayaw na ito pagsinabo, ayaw na ito, ayaw na ito pagkuhan, kay kuan naman niya. Nakadataridyo niya, eh. Naging dako, life sentence siya na. Ato prisuhan niya, naging dako pa Palo. Mamay. Ang iya ginbaligya hin shabu, pulis. Asset niya. Nakuha niya 45 grams sa shabu, nakabaligya niya. Imagine ka, kamakarit ito nga bata. Iya ito parang permit, ganan. Ano to, ni master planner. Kay damo lisensya to. Pati man nag-Saudi na to, kay Sayang. May project pa gud niya damo dito Burauen, nga ibayaan dito, di waray na ito. Oh, tungod dito nga diri mo pa yung binuhatan, mga bayaan, yan, ay ito. Makagawa siya, di yan, mga 90 taon na, yo, edad, eh. Edad niya yana, 45. Itong life sentence, 40 taon. 85 itong iya edad. Iya makagawa. So, amo ito, magpatay kang tawo, magkuan ka, may-ada itong kakuanan. Kun ano it imo buhaton nga maraot, nga diri. Kay ikaw mismo, makukonsensya ka. Yes, oo. Gulti la ito nga butang, ha, gulti nga butang. Diri ito mismo, madako man gulti, parehas na gihapon ito, minsan lang na, Yes. Oo. So, example, dinhi, nakukuan, butang sa lamisan din. So, mapupuruto ko, pero makukonsensya kayo niya. Yana kay maaram naman kamo. Yes, yes. Nga iton sala, naghimo sa diri mo, may ikaduha. Diri iton, diri man dida imo matabo, didto tim anak, didto tim asawa. Yes. Di ba? Didto tim apo. So, senior na rin anak na graduate na yung kuan. Hindi rin itong, ikan la kay, kuan, nakagraduate yung kuan, nagpipinakasala ka ba, hindi ka magpulis. Eh, Ginoo, magbubuot, di rin say. Yes, oo. Waray kita katungod pagbuto na gano'n. Bisan kita, ako, ginhatag nato yung project, di rin kita nakakagpag, "Uy, Lord, tagi ako didi kay, hirap ka sa mga trabaho." So, hiya na lang nagkukuha, may diri la gud man, ginkikita ito niya, kung eksakto la. So, ganito, nahuman kita yana. Nahuman kita yana, may nakita, bag-o liwat, nga, di ay la, pero ito kan good la ito. At least may trabaho kamo. Yes. So, maaram ni Lord nga, kinahanglan niyo yung trabaho. Yes. Oo, so kuwan kita, no, diri kita nawawala ng project, bisan kung pila. Yes, yes. Eh, diri ko man kinahanglan nga, kuwan, kay nagbubuhi naman ako, may makabuhi. Di ba? So, kung bagay, Lord. Tapos naman it mga anak. Oo. Di naman. Relax ka na la unta. Yes. Iyo, mga akon, may trabaho kamo. Yes. So, iwasan na niyo, eh, waray man, Paul, pastor, nakakasala gud ito, eh. Yes, oo naman. So, nakakasala, pero diri na niyo babalik-balik kung diri. Yes, yes. Masala. Ito, pagbasa Bible, bisan ako, diri na ako nagbasa ng Bible. Ako na mismo, eh, hindi ko na ako. Talaga sala ko kuan, Bible. Pero kinahanglan iyo Bible, an magkuan kita, waray, waray. Waray, oo. Para makaintindi. Adi, maupay, adi, sugad ini. Mapalit kita, mapalit. Sige, oo, sige. Kan Pastor Paul Barber kita, bangin kita makaarog discount kun durudamo it aton. Kay hiya ta supplier PCBS. Ngadi kita kuan it supplier. Waray, waray. Hiya man ini nag-translate. Iya grupo. Oo. Usa kini mga dati nga grupo nga nag-translate. Ayaw ko magkopya, ito, nagsakripisyo hi Pastor Paul. Yeah, glory to God. Sweldo, waray niya kuan, nakali, iya pagsira iyo. Glory to God. Kinahanglan niya, nasugad pa kamo nga di. Kinahanglan matadong na kamo, matadong, ha? Di, Amen. Matadong na. Oo, matadong na niyo. Yes, yes. So, may na niyo. May asawa, may hospital, nasakit. Yan naman din, Chris. Oo. Oo, gin-extend pa tiya life ito. Kay kung iba nga ni, bata pa. Patay na, oo. Oo, pero namatay na gud ang Dale. Yes, oo. Alam na namatay ni Doktor Troyo, kuan, di ba? So, Ginoo ito maaram niya. Yes. Ito, tanan nga natatabok, bisan pira kita dinhi kami, dinhi nga tawo kalibutan. Yes. Niya, tanan ini, Ginoo. Oo. Yes, oo, oo. Kasano? Yes, yes, oo. Pero ito sa inyo, tama. Makausap kita kuan, buwas, buhi pa ako. Way pag-share nga buhi ka pa buwas. Oo. Hindi ka maaram. Yes. So, kamo, may mga anak kamo, ampo kamo, tiyan, ampo kamo Ginoo kan Lord. Ayaw, di ba, mga santos, ha? Basi kan Mama Mary, kan Mary, ito, na ito. Dito kamo focus in Jesus Christ. Yes. God the Father, dito focus ni bisan man kamo, wa, may na mga grupo nga may na, ano ito, kay balay, mag-ampo kamo, may kwarto, di ba? Yes, yes, oo. May istorya kan Lord, yun, Lord. Kung ano tiyo mga problema, yun sumat mo, iya. Kay diri ito, diri urusahan ito, matatambot na ito, wala na tiyo naaway iya. Yes. Kay maaram diyan ang tanan. Kay kung sige, linunong, kay Lord, lagi na ko, diri, may ka pataklongon mo. May ka pataklongon. Sige, lay. Baga naglingon, Lord, kita ko ang anak naman. Pero naglilinarong ngayon nga, kuan, naamo lang ka lang, so, kung tataklongon ka pa. So, dahil mo, na-explain lang sa criminology, again, kung sa criminology, di ka pwede, tugtog pa na ito, stop na ito. Ay, pag siya rin nga makarit ka, yung kuan, makarit ako. Yeah. Pag sumiring, Lord, tugtog ka lang ng adlaw, ay na. Yes. Extinction. Yes. So, usa pa na siya nga, itong pag pinakasala, itong kabayaran nito, kamatayan, no? Yes. So, ano ito, Biblia? Yes, yes. So, kaya kung nakakaintindi na kami, hindi ka, so, nakakaintindi na kami na, so, maiba na tiyo perspective, maiba na tiyo pananaw tiyo kinabuhi. Amen. Actually, diri kamo man niya, diri pa kamo ito, kuwan, di ba? Istorya lang, no? Pero, Ginoo, dito kaya alam, Biblia, isulat, Amen. Diri ko isulat namon. Yes, yes. Ang Ginoo, itong kuwan, may gamit niya ng tao para maghimo ito. Amen, amen. Waray iton iba nga kuan, waray iton mga Muslim, ang mga Buddha, Oh, Buddha, oh. Oh. So, usa la, kuan ba, Jesus Christ, ito kan God the Father, waray man ang tutuo ang diri. Kay kung magtuo ka rin yung mga rebulto, sus, grabe, kuan na imo. Ining, tawag ito. Parusa. Parusa imo kung amo tintuan. Para ba ito? So, ganito. Sasampulan naton. Ako, architect. So, dito ka nagpinakiana, mason. Di ba? Dito ka nagpinakiana, di, ano nga, didi. Ako, architect. So, kung, ako, kuwan, di ba, sisina ko imo, di ba? Di ba? So, kung foreman ka, nagsiring architect, dito ka foreman, okay la ito. Kung sumiring an pintor, dito ka mason mapakiana, diri ngani. Waray ba katungod? Oo. Oo, so, masisina ako. So, amo kay Lord. Oo. So, adto ka didto ngani magtinuod didto, kan, kuan, magtinuod ka didto kan San Pascual, kan kuan, di, masisina ta imo. Waray ito, kuan, mga kuan, ito, mga drawing na ito, una, natuod na kito. Waray gamit yan. Yan, nadiri na kito, diri lang natuod ito. Kay hinimo na itong tawo. Hindi lang ito mag-drawing-drawing. Kasi yung pagdudura mo, yung drawing. Di ba? Picture, yung maging manod ka. So, iba na ito, iba. Masisinay, Lord, ha imo. Yes. Ito, Lord, iya, may istorya ka, waray ka picture, di mo nga nimo, iya. Oo, ito. Yan, Chris. Tama mo din, So, thank you, Architect. So, amo iton gin-istorya ni Architect. Sunod nga mga meeting naton, pag-iistoryahan ta an gin-topic ni Architect regarding han rebulto. Ano ba an yakan han Biblia? So, sunod kukuanon ta ito para mas maklaruhan niyo kay amo ito nga kuan na kinahanglan niyo masabtan an kamatuoran kun ano it nakasurat ha Biblia. Oo. Ginkuan la niya, kumbaga, ginpahapyawan kamo. Yes. Yes, so, ada dida. Bisan kadiin nga lugar. Di ba, oo, nasiring an aton parte pag-ampo, nasiring nga hi Jesus, ato, sulod ha kwarto, isara, kon pakig-istorya ka ha imo amay nga diri nakikit-an. So, mag-aampo ka ngani, diri, waray magsugo hi Jesus nga pamiling hin ladawan, diri. Didto kat imo amay nga diri nakikita. So, an aton Diyos espiritu. Diri hiya kahoy, diri hiya semento, diri hiya gold. Amo ito hiya. So, di ba nasiring una, di ba natuod ka hangin? Natuod ka may hangin. Ikaw, natuod ka may hangin. Oh, nakita ka hangin. Oh. Amo ito, Lord, di ka nakita, pero natuod ka. Yes, yes, amen. Natuod ka. Pero, mas adi, adi, matuod ka, hindi mo nakikita. Ito, hindi ka mo nakakita. Hindi ka mo nakakita ka hangin. Nakaginawa ka. Kay waray hangin, patay ka. So, amen. Hi Lord na naghatag. Yes. Thank you, Architect. May-ada pa gusto didi magyakan, komento? Pakiana, waray? Okay. May kuan na hira. Sige, mag-ampo kita. Oh, maipiyo nga naton mata, idukot naton an ulo, mag-ampo la kita. Langitnon nga Amay, salamat han mensahe yana nga imo kami gintagaan hin rebelasyon kun ano an syahan namon nga panuyo dinhi ha kalibutan, nga an amon syahan nga panuyo dinhi, magkinabuhi kami nga maghahatag hin pagdayaw ha imo, para it imo himaya. Ngan ginaampo ko, Dios, an kada usa dinhi, gamiton nimo para it imo himaya, para an imo ginhadian, ngan tagaan mo pa kami han halarom nga kaaram o pag-intindi han amon gin-aram yana, ngan Baraan nga Espiritu an magbulig ha amon. Ngan ginaampo ko an mga tawo nga ani dinhi nga akon kabugtoan nga Ginoo, nga sunod nga semana, ikaw an maghatag ha ira hin kusog ngan proteksyon ha ira trabaho ngan ira biyahe. Salamat gihapon han kada adlaw nga imo ginahatag ha amon nga mga bendisyon. Ngan ginaampo gihap namon hi Architect Monching nga ikaw an padayon maghatag ha iya hin maupay nga lawas, pati gihap an iya pamilya, ngan pakusgon mo pa an iya pagtuo, magkaada pa hiya hin hilarom nga relasyon dida kan Jesucristo. Padayon mo hiya gamiton para it imo ginhadian, para it imo himaya. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen, amen. So,